Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, añárar báiyain, gom asó né? Sinta gorír añárar koumore zu saiyóre. Bana guruf banadde, bana tonzim banadde, tonzim, tonzim, guruf banadde no. Ó, yiántu refugee mazé uggwá bút soler. Ela zettór mazé Bangladecór sorkare ar Bangladecór mazé Rohingya refugee asé dé, nini zettór mazé bút goríbo en hoiyé. Yar baade toratori óre global leader basé dé bóle, global leader. Arakan Rohingya National Council buli hoiyóre uggwá banaiyé. Yar age 2021 or mazé uggwá banail dé asé, Shuemong loiyóre ar uggwá Taher hoddé íba loi, Mister Taher hoddé íba riya. Te ela ítara uggwá banaiyé dé íbar nam óilde Arakan Rohingya National Congress. Te ela ekkíni gorí bodoli diyé dé. Uba council ói giyói, ya noiya banaiyé dé íba, uba Congress ói giyói. Eddura. Iín añárar koumottú ki óiye dé hoi no fari, kuñir ókkol endin, eçé diyum foto añí, saiyó kuñir ókkol endinor foto. Te baade ela refugee camp or mazé, zettór mazé Rohingyalla nomaindegi goríbolla zendila Mastor Muhibullah accíl, endila uggwá zettór mazé leader basíbo hoiyé, ere top leader or, top endila elomdar ókkol asé, cámil goijjá asé, top level or elomdar ókkol. Endila gom gom mastor, moloi, alem, ulama, iín completely asé. Te héçe sairgwá moloi, buijjó né? Yar baade ar uggwá, no, sorry, sairgwá moloi age diya, mani, 4000 foijjonto moloi asé. Uggwá ki asé? Mastor asé, businessman. Te uggwá businessman de tolla, íba óilde sóiyi businessman manúic íba. Íbar nam duniyar mazé dhoóñr dhoóñr channel or mazé hoódde, Rohingya koumor mazé uggwá businessman aiyóre fitna fosádore homa felaiyé refugee camp ot. En hoór. Te ehón keno zai, zibá ítara zettór mazé Rohingya ókkole zettór mazé leader basíbo hoiyé, ere leader aijjó hone bone hoi no fari. Ki businessman bone, ki moloi bone, ki mastor bone, yián aijjó añára hoi no fari. Aijjó basíbo de, edde háilla basíbo de, complete. No, aziya basíbo de falla, aziya baicco giyóla to gume giya to hora giyé. Te ela hér zendile bu. Ela zettór mazé Rohingya koumor leader basíbo hoiyé, añí Twitter or mazé no goli goltam buli sai hóbor faitam. Yar baade zettór mazé basíbo hoiyé, ela etún or mazé ki goijjé, ítara noiya gorí óre uggwá tonzim bana felaiyé toratori. Toratori ede YouTube channel kúli felaiyé, Facebook page kúli felaiyé, Facebook kúli felaiyé, ó mare añára uggwá mani, Rohingya, Arakan Rohingya National Council buli hoiyére ete, hoggwá kutta sutta miliyóre iriya, kumittur miliyóre. Baade kúli felaiyé, kúliyóre baade boyan toyan lama felaiyé. Baade lama ere ela uitara hoódde, ar dhai asé dua, 2021 or dhai eggwá. Ibiya hoódde añára 2021 or mazé kúlli, iye tuáñra hoódde en amor giya hoódde kúliyóre tuáñra añárar loi hoódde fitna goródde niki, fasad goródde niki, en goró. Te ela ítara eggwá lamaiyé boyan. Ítara eggwá mani, endila ekkán mani lekíyore ekkán zanaiyó. Te tolla homodde iín añárar koumor bútore fitna, fasad, iín zingháni bót táibo. Iín endila leader banai banaiyore, endila neta banai banaiyore, ítara gorér ki iín añára addone hoi no fari. Iín banaile ki faida? Onora hoi aiccé sai báiyain. Cáyed iín banaile endila bicí zagattún tiya foicá fade óibo. Ó arekkán ere National Council buli hoiyére ze banaiyé ó. Íte ekkán bicí dhoóñr ekkán point dóijje ó añára. Refugee camp or mazé 10-12 lak maincóre hána tána de de, modot todot goré de NGO asé de. Híin loiyóre bóle ítara bóle personally hotá hoibó bóle. Híin loi zai zaiyóre tara zeçé zeçé asé héçe héçe zai zai tuai tuaiyóre dóri dóri. Mani hána iín, racon iín, direct refugee camp or mazé no diyó, añárar átot mazé diyó, añárar átot mazé dile, añára zaiyóre Rohingyare diyum, en hoddé. Í taajub bái. Te ehón aiyí asól topic or mazé, añárar main topic yián no. Te kuñir ókkolor hotá no hoi, e Rohingya activist kutta ókkol, ere kuñir noiya kuñir dol óiye de hér bútore, Tonkin kutta, Nesolin kutta, Rezauddin kutta, refujittú hoggúa kutta, Bormattú hoggúa kutta, endilla aró oinno oinno dec bidecóttu hoggúa kutta milaiyóre, ítara kuñiror sónna dóriyoré, cíyalor sónna dóri kuñiror fuain Rohingya sangamma goilto saddúa. Te ehón ikká no zai, kuñir ókkol endilla bad do. Rezauddin kutta, Neserlin kutta, zeto dóilla kutta asé. Ehón aiyí main topic or mazé, zibá Bangladecor mazé bút óibo hoiyé, íba sóiyi sóiyi Rohingya koume accept goijjé. Rohingya koume manilé, bidecor mazé asé de ítara no manok goi, ítarar honó ceñçor problem nái, honó problem nái. Matá uçiya. Baár decót asé de ítara Malaysiat asó, oinno oinno decót asó, zeto dóilla decót asó. Tuáñra e matá hín gámaiyóre laf nái. Refugee mazé asé de héçe uggúa só asé de só wa gura mikká só. Ítar lói to English hotá no faribi. Ítarattú ehón tuáñrattú no demak beci ói giyói. Ítarare beci dhoille, ikká de ikká dholiyóre, sirimmat dholo fán dholi, tarár fiçor santan dóla ói giyói. Etolla ítara siné haré lidar bana foribó de, haré murubbi bana foribó de, har ficári zaile ítara hók faibo de, yían ítara dekér. Baár decór kuñir ókkol ziín asé, iínor ficári zaile ítara hók no faibo de, yían dahá zar. Te yían dahá zar de tolla ítara noya gorí lidar baser. Yían óilde main topic. Toi baser de ére gota hailla total beggún hoiyí, ítara exercise mexercise goijjé, yar baade ítara bútor mazé ze manúic aiyé, e manúiccáre añára welcome gorí, fosóndo gorí, íbare añára good man en hoiyúm. Yar baade hére bicí doñr doñr moloi ókkol asé, uggúa moloi zibá dari tari lal gorí ére, onoráre icára gorí zai de, rong tong lagai ére uggúa zibá moloi uggúa asé, ítarar fúañti. Híba uggúa boyan dedde, héçe hoódde, mui fúinnom de eriya aijja. Hoódde báiyain, añárar woton hoçé, añárar woton hoçé? Hoódde Arkan. Te añára eçé ká morir, añárattú hoçé za foribó? Arkanot za foribó. Arkanot zaibolla báiyain de ham gorédde, indíre añárattú ki gorá foribó? Bol diya foribó. Arkanor bútore ham gorédde inor hotá hoódde. Ei ze moidanor mazé zine hátiyar dóriyoré marer, dórer, inor hotá hoódde. Sóiyi sóiyi nam dóri hoiyé mujahidin báiyain en hoiyé. Te ela mujahidin báiyain, endinore añárattú ki gorá foribó? Modot gorá foribó. Te ehón añára zedún noiya báiyain dóri añára ettefakor mazé ainní, iínottú hátiyar dóra foribó. Hátiyar dóriyoré héçe za foribó. Totally báñgiyóre hoó bóla de. Te engila óile buzá zadde, ítara ódode hátiyar dóriyoré hók loibolla ítara bafer. Eçé aññí dekídde, baár decór mazé ziín niki Rohingyar National Council, ARU, National Congress, zeéttu dóilla banaiyé, kutta, sutta, óiya, noiya, aura, zoura, 480 guruf asé bóli. Rohingyattú 480. Mui aró hom gorí hoiyóm de, ar zone hoódde 880 asé. 480 guruf banaiyé, banai Europe, Amerikar mazé asé de ítara. Te 480 ítara tonzim banaiyé de, híin honíkka hátiyar dóriyoré hók loibolla kucíc nogorér. Ítara siríf tuáñrar endilla leça, meça, óiya, noiya, báñga, sura, ziín asé, iínoré dahái daháiyoré fotó mari mari thiañ hamaibolla saádde, hórat magibolla saádde. Endilla tarár fet falibólla, tarár fuzzíyan falibólla saádde. Hotá óilde, mut hotá óilde, ítarar yíanor maáni óilde durot zaitó adúa. Te ehón ziín niki noiya goríyoré Rohingyar bútore uggúa zibá Mastor Dil Muhammod aiccé, ibár sóoc aññí zani faijjí, ar íbar loi hotá yó hoiyí, endilla completely. Íbar ehón íba visit hísabe íba añár loi hotá nohoór. Toóu mazé mazé call maille receive gorí hotá hoó, aññí yó mani íbare eddúr tension nodí. Te íbaye zetúnor mazé añár loi hotá hoiyé, aññí íbattú completely fusár goijjí de, íbaye hoódde, añárar moksód ekkán, refugee mazé cánti anon, cánti ógiyoi, alhamdulillah, cánti aigiyoi, honó mikkáttú uggúa gulir gula nofúçibó ar, honó mikkáttú fitna fosad noóibo, en hoiyé, yían Allar hókum loiyóre óibo, en hoór. Yar baade, ítara ódode ze honókkán ham gorédde, beggún Allar hókum nobir torika loi gorédde. Beggún alem ulama dua. Ehón alem ulama indinore ki hoór? Hóratot dojjalor fúañti táke de, dojjalor fúañti táke de, fólanar fúañti táke de, WhatsApp group ot kuñir ókkole hoódde. Uçá WhatsApp group or kutta ókkol, tuáñrar ki bel asé né uçá? Gadar fuain gada. Tuáñrar bel asé né? Tuáñrar bel nái de, iín ítara zani faijjé. Iín de kuñre gaggua, hán gaggua de WhatsApp group or mazé iínor honó bel nái. Engori zani faijjé de tolla tarár leader tarár górottu banadde. Tuáñrar endilla kutta no lage de tolla. Buzí faijjó né? Toi baade bout dilla gail de WhatsApp group or mazé bout báfi sai ere goli ori. No mati. No mati de kiyólla kuñre ókkol endilla ere mati laf nái. Kuñre hodún gaggua de kuñre endilla tuñí mati ere honó laf nái. Te ehón aiyó, ítara zettót mazé yían buzí faijjé, ela arekkán óilde cánti gorí óre nizor decót zon. Asanir sáñte. Te zodi hók zodi no de de tákile mari mari lo. Tarár mosola óilde, tarár moksod óilde. Ere bicí gaggu gaggu manúic ókkol fori giyói, óde alem ulama bicí kobdar kobdar mujahedin bái aniriya. Te híin ehón tarár mazé cámil ór, házar házar manúic cámil ór, endilla moidanor mazé zaibolla, boyan gorí gorí óre, moidanot zoón gor. Ze zentu fain dud zai zai átiyar dóri óre maro mabor en godde. Te endilla ódde tákile ítara dóil powerful insán. Rohingyar mar feçottú zonom diye de ere zibonot no ya ijja dekkí de, ya dekkí de. Zobordos takot wala insán iín. Mozbut insán. Hók kengori loiyum de, mari loiyum de en godde. Iínoré na beçain hobo. Zettót mazé beçain iíne, zettót mazé uggúa mani leader basibo hoiye. Baar decót asé de kuñre ókkol iíne to dór fori dóri giyé. Gúm no aiyér. Buijjó né, toratori ere National Council banabare, toratori National Congress neeli giyói. Oi, oi, oi. Eçe asé de kuñror Rezauddin kutta. Thankin kutta. Ene selin kutta, iín monto hoiccé de nari. Hoccu emon kutta asé eçe. Bout dhoilla kutta ókkol asé, iín bura bura kutta, zuna zuna kutta. Ehón ikká no zai bura kuttar uzu. Ehón arekkán topic. Zibá Rohingyar fighter ókkol asé, átiyar dóijje de group, moidanor mazé táke de, ítara ekkán dhoóñr ekkán message diye, yían háille ekka gorí hoiyí. Ítara hoódde, zetodin fán añára hók loi no fari, etodin fán añára marat tákim, en hoiyé. Thík hoiyé hotá yían, yían honó golot no hoó. Kiyá yían yar agottú lóti Amir sábe hoiyé aiccé hotá yían. Te Amir sábor hoiyá hotá yían ehón ibáttu power aiccé hísabe, ibáttu takot aiccé hísabe ibáye hoódde. Te tarár group or mazé 10 lain tiya goráiye. Uggúa lainor mazé 15 zon, 15 zon maro. 10 lainor mazé. Hédun manúic tiya goráiye deriya. Mani ere fotor mazé dekíba onora. Totally 100 manúic dóro, ítarar lain ziín tiya goráiye de. Toi endilla 100 100 zodi ore ítarattú 10 dhai asé en hoilé, hale kintu 10 nai. Completely fuain, eddók héçe, ar eddók barmikká óibo. Ítarattún total milaiyóre 200, 250, 300 eddúr fuain táibo. Ende dhoóñr dhoóñr news ókkolor mazé hoitó sádde 6000 asé en hoór. ARSO, ARSA, RNO, zeto dóilla asé, Islami Mahaz, ARA, iín beggún milaiyóre ehón noya noya ziín news channel or mazé dhoóñr dhoóñr news or mazé aiyér, eçe hoódde ítara 12,000 manúic ítarattú asé en hoiyé. Beggún milaiyóre. 12,000 ottún gof haçi félo eddók. 6000 dóillam. 6000 manúic ítarattú asé. Ehón aññí buzídde. Ebbe zeto dóilla group asé, aura zaura group, dahait group, mahait group, beggún milaiyóre 6000 manúic ítarattú asé. 6000 átiyar nai. Hó házar átiyar asé ítarattú? Átiyar de beggún Bangladecór BDR e, army e, lati mari mari hári loi félaiye. Bormar Moge kessú hári loi félaiye, Bormar Mog bagiye kessú hári loi félaiye, Nobi Sinnattú. Óura zoura goitte goitte Nobi Sinnattú 10-12 anik átiyar asé. RSO-ttú 20-60 anik átiyar asé. Yar baade ARSA-ttú kúb bicí tákile 100-200 eddúr átiyar asé diya. Kiyá hoilé ítara zeéñtte ítara laráir moidanor mazé lóti dórforar, héeñtte lóti ítara átiyar na lot no fa. Átiyar sára ítara gurgulloi gurgulloi óre, tinnó átiyar loi óre, sang sang bani bani óre, ekka ekka duñitto de, óura zoura duñitto de. Buzí faijjó né? Te be ítarattú 200-250 átiyar asé ARSA-ttú. Beggún milai 300-400 átiyar nai ítarattú. Zedún Rohingya tonzim asé Arkanor mazé, hédun tonzim milaiyóre 400 átiyar nai. Te ehón ítarattú ki gorá foribó en hoilé, 6000 manúic asé ítarattú already en hoór. 6000 manúic zodi asé en hoilé, zedún tonzim asé beggúnottú milaiyóre, 6000 olla tarattún sóru samana dola gorá foribó lidar ókkolottún. Híinor honó tension nai ítarattún. Híin honó báfaiya nai, honó sintai nai. Ki hoódde añárar tonzimoré ducmon ókkole báñgi no faribó. Hotá yián hoódde. Ítara, toré ducmonottú kiyólla báñga forer beça? Tui átiyar zuraiyóre, tor ziín niki átiyar sára fuain ókkol fiçóttu fiçóttu tui agora aijja fothór. Híinore átiyar do age. Híinore átiyar di beci beci fuain bano. Bec bec. Átiyar meçi bútore gañrai zila hoddúa tuáñra wá age wá. ARSA ye hodún gañrai aijje, ROC ye hodún gañrai aijje, 1999 ma gañrai aijje, 1993 ma gañrai aijje, 1917 ma gañrai aijje, zeto dóilla ma gañraiyó tuáñra. Ó ARSA ye 2021ot gañraiye bóle, 2022ot gañraiye bóle, átiyar. Iín añára 2022ot, 21or mazé ítaralloi active hotá hoitám diya, thaim ibá hotá, hoçé átiyar hoçé engele gañrai aijje engoti. Tui gañrai dibolla laikké de niki átiyar ibá zongor dóri zamane hodin añára zongor hodin 2 minitor mazé saf gorí félai engoti ítara. Te etolla tuáñra átiyar gañrai aijje din tulo, noiya noiya fuain ziín tuáñrar fuañti camil or, ehón refugee ttu fuain bicí zar. Híinoré tuáñra átiyar do. Héçe tuáñra lal hala forók no goijjó. Cáda hala ranga iín forók no goijjó. Iín zodi tuáñra forók gorór engele tuáñrar tonzim ibá thíki no faribó. Tuáñrattú mozbut goittó mone hoódde tákile fuaindóre átiyar do, sóru samana do, hoddin hoddin training diyóre maramari diyóre lagai do. Maribá de, zaré ze zentú fare entú maribá de. Moge tuáñrare mare, tuáñra e Mogore maribá. Engila gorí ene fight gore. Ye tuáñra Asimir mazé maincóre, duniyar maincóre uggwá dhóñk dibolla, hello, Boli Bazarre hañrit asé din eçaiyó, Cáb Bazarre hañrit asé din eçaiyó, Busidongore hañrit asé, beggún dola gorí félaiye manúic, hello, hello gorí ore. Ba dola gorí ore, ek kofi anik foto mari ore, video gorí tuli diye. Añárattú edún manúic asé diya. 5000 ítara gal maijjé de, ítarar 5000 fous asé buli hoiyóre. 5000 fous asé buli hoiyóre, 5000 fuaindóre training der buli hoiyóre. Ere daháiye de hozon? 100 to nai. Tóile sinta goró. Ere hakikot añára zani de héddur. Malaysiar mazé asé de héçe. Hono beçainde no zane, alhamdulillah, hono boragiri hoidde no. Tarar ziín niki main commando, commando fuain asé héçe, lamba lamba sul loi táke de. Lamba lamba sul asé de, ille fuain, ille re hotá hoi de. Tuáñrattú hodún asé fuain, hátiyar hodún asé, eng hoi de. Edún asé de ya. Añára edún ek team or mazé edún edún fuain. Ítara ek team or mazé kene 25 zon, kene 20 zon, kene 15 zon, kene 17 zon, kene 16 zon, endilla endilla. Mazé mazé tarár team báñgi zuri seder beder zagói. Te team ziín niki hítara baniyóre raké, hér bútore Arkanor zobinor mazé tará lobi gorédde mani kikká duñredde, mani Arkanor zobinoré soñi táikke de, ítarattú beci team asé, engole 12wa team asé de, 13wa team asé de. Era 13wa team ma 20 zonor dor maro, ebbe bec maijjé de. Edún asé diya, 200-250 fuain asé diya, ebbe bec dóijje de. Buijjó né? 200-250 fuain inottún zedún fuain asé, hedúnottún átiyaró nai. Ebbe bec gorí dóijje de. Eddúk átiyar asé de, ítarattú beci ere átiyar asé de, hodún no sole de átiyar. Altu faltu átiyar, seder beder átiyar. Tó gom átiyar nai ítarattú. Tó gom átiyar ín Rohingya ziín thiañ dil, Malaysiattú thiañ dil, Dubaittú thiañ dil, Saudi Arabottu thiañ dil, ARSA re, híin loi ítara átiyar kini faitto. Ín hone hábalaiye engole, Suaibbe hábalaiye, baade, mole ki nam ita nam? Mole fiça diye de funottú bariya. Mole Habib ne ki nam ita nam, nam ore ki. Te ítara bóle hábalaiye bóle, hoódde, thiañ ín. Ijere, zeéñtte thiañ háibar agottú añára hoóidde thiañ diyé de, ín loi goró ki tuáñra engole, giyar mazé boi boiyóre gal maitto. Hoçé zero point ot ma boi boiyóre. Baade ela thiañ zettó ma hábalaiye, ítare dóri aní funottú duwa tinna bari maijjó. Bari mari ore ítare zettó ma edi félaiye, tó hoódde añáre kiyólla funottú bari maijjó, añí tuáñrare. Mara foitto de sinattú guli, ítare, kutta ítare, Suaibba Muaibba hoódde ínore. Mole ki nam ítar nam, Mole Abu Jahel. Mole Abu Jahelore guli mara foitto de. Iya tuáñra refugee mazé gom gom maincóre guli maijjó, Mole Abu Jahelore no maro, Suaibbare no maro. Suaibbe lorai lorai tuáñrare zero point ot ma guli maijjé. To moza, moza, moza a gaya. Ken lage buijjó né? Etolla abar din maincór hotá kessú fúna fore. Therabazi, guarabazi, hín sob somoi no háçe. Therabazi goittó de háçe, ziín niki ARSA ma hodún thera thera manúic asé. Guañr, guañr ókkol. E guañr héndine Amir sábore to guañr bana félailé. E guañror fisali dóri Amir sáb ekkuare borbad gilgói. Thiañ foicá háiyore, buijjó, ARSA thiañgunore hái fana gorí félaiye. Maincóre ki hátiyar loi dibo éçe, buijjó né? Yá ARSA ttún bajet hoddúr asé? Onora fusar gorí saiyó sai. Ítarattú honó bajet nái. Zero, zero. Ítarattú zodi bajet táito buli, ítarattú zodi thiañr bajet táito buli, black market ottú hátiyar kiniyóre, ostro kiniyóre, ítara nizor fuaindóre cúndor gorí faittó. Cánor dóri camkai faittó. Mogor híin amma ítara nái. Ítara bana ó Mogottú 500 fadi híin lode. Mogore mariyóre, militerire mariyóre, hoggúa hoggúa hátiyar fadi híin loi loi, hátiyar añárar thim dóro giyé, Alla baade ducmon ódde añárare honikka kessú gorí no faribó. Duwa tinna hátiyar híin loi, tuáñrare Mog bagiye, ekkán añí tuáñrare ekkán example dahaiya. Mog bagiye tuáñrare chance diye de yián mone goijjó. Mog bagiye uggúa endilla uggúa operation solaibo hoódde beci deri ór. Zibár mazé Arkanor fata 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 fata, zongolor fata fata guli maribó hoódde. Zongolor aga aga guli maribó hoódde. Mog bagittú 2 lakor uore fóus óiye. Tuáñrattú ki bála óiye? 200 fuain loiyóre tuáñra tingula dór de. Sabai hába lagibó inore, tuáñrare sabai sabai mon moraiyóre. Kurar théng hában sabai sabai hába lagibó. Etolla sabai háibar agottú tuáñra toiyari goró. Tuáñra sokto ói zogói, tuáñra dóro ói zogói. Age zeén tuáñra bokkor zokkor gorí thiañ loiyóre, bokkor zokkor gorí háiyóre ze zikká faikká dái ói, héndilla dái no fare fán hotá iín hoói de. Iín hoói de hotá iín tuáñrar hazot gólibálla hoói de añára hotá iín. Buijjó né? Te tolla hoódde, añárattú 25,000 fóus training der, en hoiyé, 25,000 fóus training der ítarattú. 200 fuaindóre to tuáñra video gorí dahái no faro, hoggúa fuain daháiyo. Ére yó fisór gunóttu hátiyar nái bóle. Óilliya. Hái re, kuwal duk, Ruáingar tonzim ó misá hotá hoódde, Ruáingar mujahid ókkole misá hotá hoódde, Ruáingar activist ó misá hotá hoódde, Ruáingar leader ókkole misá hotá hoódde, Ruáingar nosol ibá. Allar kosom gorí modde añárar nosole zedún misá hotá hoó. E duniyat mazé honó insane éilla misá hotá no hoó. E duniyat mazé cóitane hoilé hoibó de edún misá hotá, añárar fuan fuan. Ar honikká no hoó. Mui yían hácoror din zaiyóre Allaré montú gobá goríyore hoi farim de, ítara zedún misá hotá hoó, añáráre loiyóre. Taajub lage no? Óiye né? Misá hotá hoó de no, practically gorí dahó. Tuáñrare tec mara no foribó, tuáñrare éilla hotá loiyóre guli mara no foribó. Practically gorí dahó, practically. Sóiyi sóiyi reality mazé aiyó goi tuáñra aiyó. Aijjó hábo ki duniya me tum log. Óiye né? Sópponor duniyattún firiyóre hákikotor duniyat mazé aiyó goi bái. Hotá óilde dur. Buzíbar cesta goríyo, óiye né? Buzíbar cesta no goródde tákile wal fáça diyam buzíba. Baitta cómot mazé añáráre Arkanor zobinor mazé uggúa añththo mara dibo bóle, añththo mara. Moge, Moge. Ei ze añththo mara dibo, dibo, mazé zedin Moge añththo maribálla aibo, óidin RSO ye añththo maribálla zaibo tuáñráre. Buijjó né? RSO ye toiyari gorér, training lodde, iín tuáñráre maribálla añgor de, Allar kosom gorí modde. RSO r fuainde more báñgi báñgi hoiyé de, Allar kosom gorí modde RSO r fuainde training der din, átiyar loiyóre zedún niki kéla mela dahár, zetodilla nathok mathok gorí dahár, ba Allar kosom gorí modde RSO re, ARSA re maribálla, ARSA re duniyattú hótom goríbálla, fani fani goríbálla training der din. Yían mone rakíyo tuáñra. Zedin añí tuáñráre song gorí biccác di de hotá yían zodi ore zedin sóiyi no, hédin añí ar YouTube or mazé añí hotá dó no hoiyum ar, buijjó né? Rohingya koumor muúntu añí Allar kosom gorí modde hotá no hoiyum añí. Buijjó né? Direct RSO r fuainde ekkuare bútor hotá, baáror hotá beggún añáre hoiyé diri. Tuáñra ki táijjo buijjó né bái? Añí tuáñráre di, saiyó. RSO ye. Zene bafor din na kena, dhákottú bañdí raikké de bóle RSO r fuainde hoó de añáre. Zene dur óile kafi. Ó, ín no buzó de añárar koume. Misá duniyattú bái, añí zagói hakikotor mazé. Assalamu alaikum.